Reit, yn y gegin fan hyn, mae Lisa'n cadw cwmni yn ei heddi, ac mae'n ddiwrnod cod a sglod. Fish and chips wrth asa. Yndi, so... Odi. Ond yn ryfedd hefyd, mae'n ddiwrnod byta'n iach. Yn gwmws, na broblem yma. Ond, so ni'n mynd i wneud y ddoi. Ni'n mynd i fwyta'n iach trwy bita yr sglodion a'r pysgod. Wrth gwrs, pysgod yn dda i ni. Y broblem yw beth ni'n dod i o'i amgylch ynddo fe, a fel ni'n ei goginio fe. Felly fan hyn, mae gyda fi haddock a bach o cod. Sdim gwaniaeth dim os ych chi'n hoff o'r un wedi mygu, defnyddiwch yr un wedi mygu, sef yr un melyn yma, yr un oren, neu defnyddiwch un plaen, chymod, arferol. Beth dwi'n prynu yw'r un sy'n rhata yn yr arch farchnad, i fod yn onest, gyda'r fishmonger. Felly, gyda pisyn fel hyn, nawr, beth byddwn ni'n neud yw gyda cilledd siarp, okay? Dyw e ddim yn addas, really. Os chi'n mynd i ffrio fe, ffain. Os chi'n mynd i ddod i fe mewn chymod, fish finger, neu gwsion, dych chi'n mynd moyn y crôn. Chi'n ffrio bwysio, a bydd e'n dylan eich dannedd chi, a bydd e bach o fes. Felly, gafel yn yr pisyn yr cynffon fyna, a cadw'r gilleth yn dyn i'r gweiliod, a jyst mynd fel yna, a wedyn yn y pen draw, i dynnu'r crôn, a mae'r crôn yn dod i ffwrdd. Mae eisiau cilleth dda arno ti fyna? Mae eisiau cilleth dda, bach o hyder, a pwyntio'r gilleth sialawr, fel bod e... A eith e ddim trwy'r crôn, mae jyst yn tynnu ar hyd y crôn. Mae dy fi darn arall fan hyn, mae hwn yn fwy chunky, a fel chi'n gweld, y darnau mawr yma sy'n ore, mae'r cynffon fyna yn iawn, fe dyn nhw'n i'r to, yr crôn trwyddo fel yna, a dyna ni'r crôn wedi mynd a'r pysgod gyda ni. Mae hwnna llondeoni. Mae lan i chi wedyn, odych chi yn moyn darnau mawr neu darnau bach, os oes plant gyda chi, falle, chymod, yr nuggets bach sy'n ore yn hytrach na rhai mowr. Ond gyda byddech chi jyst yn gallu torri'r rhain mewn i darnau bach fel yna. Neu os chi am rai hir, os chi'n gwneud rhyw barti falle special a chi moyn dod i nhw gyda'r dips chymod yng nghanol y ford, neu rai hir fel yna. Mae'r maint yn addasu'r amser coginio yn y bon, diwedd? Odi. Ond nid wastad y maint, ond un drwchet. Mae hwnna'n yr mynd i goginio yn weddol yn gyflym, oherwydd does ddim lot o drwch o'r pysgodyn. Fan hyn, bod e'n llai o hyd, mae dal bod trwch yna. Felly, chymod, mae eisiau jyst cadw llygad. A wedyn, jyst wy wedi chwipio fyna, a ni jyst yn dodi, a beth gynta, newn ni'r brwsion bara. So, rhoi golchad bach un ddilo, ond ni'n mynd i egluro, sio ti gadw'ch dilo yn weddol glân, ond dyw e ddim wastad yn bosib yn neud y job bach yma. Brwsion bara wedyn mewn fyna, dwi wedi defnyddio rhai plaen heb y lliw. Ond i fod yn onest, na gyd maen nhw'n neud i rhoi y lliw traddodiadol oren i'r brwsion bara, yw bach falle o turmeric, sef lliw oren, a mae hwnna yn boblogaidd iawn ar hyn o bryd ac yn dda i ni. Rhinweddau iachus yn oes safbwynt. A wedyn bach o paprika. Chi'n gallu cael paprika twym neu un sydd jyst yn fwy melys. Felly, chymod, mae dibynnu pwy sy'n mynd i fwyta rhain wrth gwrs. A wedyn, fi'n mynd i ddod i bach o caws parmesan mewn fyna i rhoi blas cawslyd i'r brwsion. Ti'n gallu defnyddio brwsion bara ti wedi gwneud ei hunan fan hyn? O, yn gwmws, ie. Amser mae gyda chi darnau dros ben, dodwch nhw yn y prosesydd bwyd, a rhewwch nhw neu sychwch nhw, sy'n gwaniaeth pain. A wedyn nhw'n i gymysgan bach i hwnna, a chi'n gallu gweld yn sydyn reit, mae'n troi yn weddol oren, yn debyg i'r rhai siop yn dweud. A bach o gic. A bach o gic, ie. Chymod, allwch chi ddod i mwy neu llai, mae'n dibynnu pwy sy'n ei bwyta nhw wrth gwrs. A beth o'n i'n mynd i weid gynne oedd, cadwch un llaw falle ar gyfer yr wy, a mewn fyna, a'r llaw arall ar gyfer y brwsion fel hyn. So, un glib, un sych. Un glib ac un sych. A dyma gyda ni tin bach fan hyn. Dwi wedi defnyddio'n barod heddi, ond sy'n ddyniaeth, geith hwnna nawr ten i fynd fyna. So, to, un llaw mewn i'r wy, ac un llaw yn mynd i'r brwsion. Mae'r ddoi yn mynd i fod yn frwnt, yn o leia diw'r brwsion bara ddim yn dyla ar eich dilo chi cweit cymaint. A felly cario ymlaen gyda'r broses fel yna, byddai'r hynna un ochr am nawr, tan bod y cyfan wedi cael ei gorchuddio ac yn barod i'r ffwrn. Achos hyd yma, mae bob dim yn iachus y llyddi. Ond i, dys dim byd yn bod fyna. Y broses ffrio, dyn ni fel amdan pan ti'n cael pysgodyn yn y siop, fish and chips, sy'n mynd iach. Odi, ond mae rhaid chi gofio hefyd, amser mae'n mynd mewn i padell enfawr o sam twym, so'r deep fat fryer, yn yma iawn, mae'n coginio'n gloi ar y tu fas, felly dyw'r braster ddim wastod yn mynd mewn iddo fe. Weithiau, mae ffrio mewn ffrimpan, gyda bach o olew sydd ddim mor gynnes, yn fwy yn waith na yr deep fry. Odi, oherwydd tymheredd y sam. Ond mae hwnna wedyn yn mynd i'r ffwrn, so ddod yn yr hynna mewn. So, dim sam o gwbl yn hwn nawr, Dim sam o gwbl fyna, dim ond ar gwylod yr trei. A wedyn fan hyn, dyn nhw'n i'r rhain mas i gael oeri tamled bach, lle bod chi'n llosgi mewn eiliad. Dyna, ar ôl, mae'r hynna'n cymryd rhyw 10 munud, 10 munud i gwarter awr, dyma ni ar ei maint nhw wrth gwrs. Ond beth dwi wedi gwneud fan hyn, nawr ten, yw just yn syml reit i wneud yr sglodion, yr tato newydd,
just i torri nhw yn yr hanner fel yna. A beth dwi'n neud yw just i torri nhw mewn i tair darn. Rhyw wedges bach. Ie, mewn i wedges. Dwi'n gweld fan'na, un o ffefrynnau, tatws melys hefyd, hefyd un peth. Fi wedi gwneud cyfuniad tatws melys a tatws arferol wy'n rhoi amrywiaeth a hefyd jyst i ddangos chi'n gallu gwneud y ddoi. Mae'r taten felys yn un o'ch 5 y dydd, dyw'r taten arferol ddim, so mae lan i chi beth ych chi am wneud. Reit, ni moyn blasu rhywbeth nawr. Ie, oce. Ond mae'n blas yn ysio. Ti'n wedi gweld y Un peth bach to. Dwi'n gallu gadw ar y cychwyn. Yn gloi, ddo, sy'n chi ffili cael fish and chips heb mushy peas. Na. Felly mewn fan hyn, fi wedi dod i hanner avocado bach yn gloi, bach o bys, cyfuno'r cyfan gyda bach o olew, a fi'n mynd i ddod i bach o'r mushy peas na fan'na i chi. A wedyn, ble mae gyda ni yr pysgod, dyn ni'n hynna i ffwrdd, yr sglodion, chi moyn blasu Bach yn gwybod, dyna ni. Fantastic. Dos dim dan i gyntaf, Sian. O, mae'n dal i ddod. Oce. Ai, bach o'r... Reit. Bach. Mae'n siarad mynd iedd. Neis iawn. Neis iawn. Pys yn neis. Sy'n byd afiach fyna, mae'r pys yn hyfryd. Avocado a pys. Hyfryd. Beth di sa pwdyn ar ffordd nes ymlaen fyd. O, mae'r gic yn y pysgod yn ei. Cofiwch am ein pecyn penwythnos i cyfennill hamper hyfryd o